Salom mamanginang dihamu manami na nami suaksongoni inakon nami remaja na posubulong terlumubima dihamu ruas tamu naudope marminggu rap kita selalu memuji bata di bagas jorong upasat kami ma selamat hari minggu. Sebelum kita mulai kebagdata martanginaho may di bagas surat tabi. Amin. Puji Tuhan ta Maritete nomor 565 ayat 1 2. Hite-hite goar ni debata ama doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doh goar ni toti purbadia na tu palangi doh tanoon. Amin. Parangeon hamuma na tamari Tuhani mar guru tu sandok lomo ni rohana mar parbuehon parbue mar hite-hite salut ulau na denggan oloi hamuma Jehovah mar hite-hite las ni roha Robeva hamu tujulona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jarana bonar. Maulate hurok kami ala di pabisar ho tu kami barita nauli na manodangi rohanami ayalani i ubain hutada kami ho dohot lomon di roham dipangido rohanami nai mangulaw lomon roham kami saliling di ngoluon jalan naing mertua kami bahinomu saya perbadiai marohanami merhite-hite todim jala pergogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot mangotap pun roha portibion. Say palas marohan nami manguloy ho alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarid di maita. Ooh.
tangion hamuma pati ni debata imana dibuat sian pati patuluhon doho lapatana songonom madu disi dang jadi dohonon goar ni debata yang ko soturedalana ay hono uhum do sugot akka namasne yang ni guarna dia do lapatan ni i odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon horong rohatta di bana asa unang kita olo mamurai manang manulun-nulun manang marujan-rujan naroa mana mangasi marhite goar di bata adna ta sosak doho ditangiang doho dipuji-pujian do si dohoron goar ni debata tak didosa na atau tak mangido gugu mahita tomat tadi bata martanyang mahita ali Tuhan debata saipat ugoi mahami mangulahon na ubar tupati kami amin tabigi majo ede puji-pujian sian kor ama.
Puji Tuhan ta marede maita. Tato potima dosata tujulun debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pargogo na suatu dosan sitopan nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahuda hai marhite sian pangalosan nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh nirohan nami narwai. Nang sian pakaton nami nasaturwe. Rodi pangulon nami dihisap-hisap nirohan nami. Nata masih tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami. Alai nata sosol bagi do hami nuaing alani. Asima roham di hami ali debata nami. Perdenggan bahasa jala para si roha roho alanya anak haulongan roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa dosa nami saduhuna jala suruh matordim parbadia turuhan nami be asa tarapain hami mangului ho di bagasan hati gorang dohot habadiau. Gabi saat hami Tuhan ngoduan nasura sudah napi narbagam diaka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasisadi dosata. Para siroha jala perdengan bahasa do Jahoba dapat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahin tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani amana mida akka anakna. Asini roha Jahoba diakka nama kabiari ibana. Amin. Hasangapong ma di debatana di kijang. Tapi kema ede puji-pujian sian punguan ina.
Tapuji Tuhata, Maredemaita. Ibul rohaku Tuhan Yesus sudah ngolongku Tuhan Yesus ihutonoku do Tuhan Yesus dan ngoloang sumurute. Tabigema hatani debata manang epistel turpuk diari minggon imana diene sian bukun si Lukas bidusia mamuka sian ayat 50 sada 162 songono madilo disi bidusia mamuka sian ayat 50 sada 1 ayat 62 tazahama masika soring alai dinala lam donok ari hababakina dipatoho mabuhina mardalan tu huta Jerusalem Laos disuruh ma akasuruanna patujulona jadi lau manasida dibongoti masada huta ni halak Samaria paturehon parbornginanna gabedang dijakon nasida ibana ala dipatoho buhina lau tu Jerusalem marnidai siseanna si Jakobus dohot si Johannes di dokma Tuhan anggo oloho hudokon hami maturun api sian gijang mangaleng sehon nasida songon binain ni si Elia alai humusur maibana hona hata ma nasida dibahen ni nama dang diboto hamu hape manang to di dia di hamu ay lau paluahon dada mangagohon to di ni jolma anak ni jolmay uban naro jala tuhuta na asing nama ditopot nasida ujur itong adal nasida ninna sahalak mamadok ibana sehuton doho manang to dia peholao didok Jesus matu ibana namar liang doaka atuasu nama rasar do pidong nama tengah-tengah langit alayang go di anak ni jolmai dangadong hapeahan ni uluna ya tu sahalak nasi didok ihuton nau alai didok ima loas au jolo laho mananom damang alainin nama mado ibana pasobuma akan namate mananom namatena alayang goho borhat mamamaritahon harajau ni dewata salam nasi musim adok huitok peho Tuhan alai loas au jolo tinading hata tu akka dongaku sabagas alanina Jesus madok ibana nama zaman ninggala huhut mamereng tu pudi tum nasokau mai tu harajau ni dewata ita nilo sahana martua do na tumangion hata ni debata jala nau peopsa amen tapi kima jo de puji-pujian son siang Korama Immanuel
Tapuji Tuhan ta maret di mahita. Hinatidakku ni dongata sa porsiyaw di sa doktor tibiyon rap mahita medok au porsiya di bata Jehovah ido ama pergugun na suatu dosa na tumpalangin do tanon au porsiya di Yesus Kristus anak di bata Jehovah sesadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya ton di Korbadia andorang suabuhan Ido Tuhata na tubaw na bernit di panghuman ni Selatus na matatarpajal luiba na dihaw pinagsilang na tuwa-tuba na torudong ditanong na mula manguli diari patuluhon na manaik tusurgo lahundu tu siyam di bata Jehovah amanai parguguna astro habilusani disimay manapan mamulak sogo tutanaon mangumihala na manguli dohot na mate au porsia di Korbadia jaladong sada huria na badia huria atau pada Kristen akan na badia doho diasa di dosa doho dihatai na madok mula mangulus sogot dan menihala na mati doho diangguan na surga. Amin. Tabigi majo titing na masa doho si pamasaw di minggut ta sadaryon. Salam. Selamat hari Minggu marihita. Tabigi majo titing namasa doh nanang si mamasaon ni huriata. Titing HKBP Resort Sentosa Samarinda di Minggu Padua Hodung Trinitatis Minggu tanggal 26 Juni 2022. Topik ni minggu ta setia mengihutton Yesus. Naparjolo di hari Selasa tanggal 20 Juni 2022 batu bautar pertanyaan sektor ima di sektor tolu di bagas ni keluarga LE Sigalingging Inang Borumanurung di sektor pitu di bagas ni keluarga G Siagian Inang Boru Butar-Butar dohot di sektor walu di bagas ni keluarga M Sibarani Inang Boru Siagian. Di hari Rabu tanggal 20 Juni 2022, ima di sektor Sada, di bagas ni keluarga JA Silalahi, Inang Boru Raja Guguk. Di sektor 2, di bagas ni keluarga Nyonya Pardosi, Boru Sinaga. Dohot di sektor Onom, di bagas ni keluarga Situa Hasib Bolon, Inang Boru Siringoringo, Inang Boru Sigiro. Alamat Boyma Taida di titing ni Huriata. Napaduahon hobartu data na masuk Huriata torop ni ruas namarulang tahun di bagasan minggon godang na 36 halak hatani debata ima na tersurat di Job 10 ayat 12 lunga di basa-basahon hotu ahu hangoluan dohot asiniroha jala panatapmu mengaramoti hosakku. Tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun, hupasatai masih selamat ulang tahun, panjang umur, debata mana madongani huhut memasu-masu.
Napatuluhon titing perbogason titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma ima Jeffrey Raymond Silaban, anak niamata S. Silaban nahinan, tubuh ni inata Boru Sinabela, ruas ni Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Maringanan di Jalan Daman Huri, Gang 1 nomor 4, RT 27. Dohot Orwana, Loren Marito, Sofia Boru Simatupang, ruas nama Sasahalak Sian Sektor Walu. Boru Niamata Asimatupang, tubuh ni inata S. Boru Hutagalung, Ingaran Nasida di perumahan Pinang Bahari Blok AA 4 04 Pamasumasuon di Patupa dari Sabtu tanggal 4 Juni 2022. Maringanan di Huriah KWP Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 9.30 WITA. Di hari Senin tanggal 27 Juni 2022 pukul 19.00 WITA di Patupado rapat panitia tim aset gereja HKBP Sentosa taringot tu surat-surat tanah gereja Maringanan di konsistori. Napono di hari Minggu tanggal 3 Juni 2022 Permingguan Arian di Patupa pelantikan seksi-seksi sian Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dohot Dewan Marturia. Penangidoma tuganu pengurus na terpilit asa Roma dohoti pelantikan ni. Napalimaon sadarion di Patupa do sosialisasi taringot tu pelaksanaan pesta kesehatan HKBP Sentosa. Naponopon mamuka sian tanggal 20 sia Juni 5 Juli 2022, Koster Gereja Pak Supadi menjalani cuti dalam rangka urusan keluarga. Napapituhon diminta kepada jemaat yang bersedia menyumbangkan bunga hidup untuk bunga altar gereja di setiap minggu pertama di awal bulan. Dapat menghubungi Nyonya Situa Butar-Butar Boru Simajutak atau Nyonya Pusunggu Boru Huta Barat. Kontak person dapat dilihat di warta jemaat. Napawaluhon pelayanan kepagaran pendaftaran sidi dohot titing perhepengon boy tajaha di lembar titing naung adong di Hitaganup di pasu-pasu tu hatta ma Huriana. Ope di pasatai ma tu panitia tahun kesehatan lau ma bais sosialisasi. Shalom. Nahu parsangapi hami amang padita M. Lubis, amang padita Wesi Majutak, dohot inang Bibel Pro, suang-suang ni nahu parsangapi hami di hamu amanami inanami, perhalado ni Huriata HKBP Sentosa. Secara khusus nahu parsangapi hami di hamu amanami na tua-tua nami, amanami inanami ruas ni Huriata, hahanggi pinaribot suang-suang ni akan apo sebulung, sudah mahatahe hita naron waeng di perminggota sadarion maupun na mengikuti secara live streaming. Di Sonau Jongjong mewakili panitia tahun kesehatan 2022 naung pinabakit ni Huriata HKBP Sentosa Samarindaun. Amang inang mauliate do di tuhatta ala boy do mardalan beberapa kegiatan pertandingan olahraga naung disepakati panitia jala ditulupi perhalado ni Huriata. Ima pertandingan bola voli putra dan putri, pertandingan bulu tangkis, pertandingan tenis meja, dohot pertandingan catur. Laos merpangidua mahami tuhita saluhuna ala tetap dope berlanjut pertandinganon. Terlumubi ma di sadarionan nong di jam 3 sore di naung huserhami pertandingan olahraga asa sude mahita parsidohot terutama
sektor na bertanding alai laos mangido dohami nang pe dang bertanding sektori tetap mahitaro songop patuduhon sadani rohatta di tahun kesehatianon merperdu matusima amanginang na berkelanjutan dope kegiatatta ima patupautta do di tanggal 4 Juli 2022 pukul 10.03 wita manang jam sada siang ima sekolah minggu idol dohot marturi-turian alani ni sosoama tuhamu amanami inanami tuak kaya anak kota asa mendaftar melalui perhalado sektor tabe atau manang tu panitia. Napaduahon patupauta do lomba memasak nasi goreng untuk ama. Ima di hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 pukul 10 wita manang jam 2 siang. Namangihut patupauta do lomba pokal grup ima di hari Jumat tanggal 15 Juli 2022 pukul 11 wita manang jam 6 sore merperdomuan tu pertandingan pokal grupon hami sian panitia mangido tuhamu amanami inanami doh naposo bulung peserta pokal grup sian sektor tabi asa marsibuan snack manang konsumsi nomor perdomuan tu pertandingan ini sehalinae asa sude masing-masing sektor manang pokal grup patupahon konsumsi tu masing-masing pesertana tu masing-masing peserta pokal grupi marsibuan konsumsi nabe. Namangihu patupaut tado lomba memasak ayam na pinadar doho ikan mas arsik untuk kaum ina manang perempuan. Ima di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022. Laos odol honon nami do tuhita sude nani arsik manang ayam na pinadari gabe pasahaton na dei tu panitia asa talelang di tanggal 17 Juli 2022. Nunga ditotopon panitia na tinulopan ni parhalado ni Huriatta. Ia pesta puncak tahun kesehatian di HKBP Sentosa tahun 2022 patupaut tamai topet di tanggal 17 Juli 2022 ima di hari Minggu. Laos sehalido patupauna permingguan disi. Merperdomuan matusia manginang. Nungados rohani panitia. Mamereng doho akka mangaranap kondisi ni keuangan di panitia. Diputus sop panitia do jalan nunga ditulupi perhalado ni Huriatta. Ia konsumsi untuk pesta puncak di tanggal 17 Juli 2022. Masing-masing keluarga ma patupahon konsumsi dengan jumlah keluarga masing-masing per kotak ditambah 1 isarana songok kami di Jabunami ono palak molo merminggu no hami na onomon di tanggal 17 Juli 2022 patupaon nami ma onom kotak ditambah sada kotak. Si sada kotakon lahu mengantisipasi akka ruas ni Huriatta naso adong patupaho si panganon isarana naposo bulung manang ruas tamu naro marminggu pada saati tusido tujuan ni muasa masing-masing keluarga mabailobi sada kotak laos disepakati do asa unang terlalu rumit nasi kotak 2 do laukna na perjolo ima ikan nila ditambah sayuran molo adong sabala dohot sada sendok plastik di bagasak kotaki
Napaduahon laukna ayam. Tong masongoni ditambah masayur dohot adong sendok plastik sada. Dang pola dibatasi panitia. Ayamon mana ayam na malo do, mana ayam na bisuk dang pola. Pokoknya ayam. Jadi dua kategori ini nasi kotak. Na perjolo laukna ikan nila, na paduahon ayam. Bebas mahita memiliti laho patupahoni. Jala marpangidoa dohami dung tapatupa itabuani di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 tapasaha mai tu seksi konsumsi. Asa seksi konsumsi duanong na mabagi nasi kotakot tuhita masing-masing. Boido nahulop pahami dang gabi dihami. Boido nanilok panidongan gabi tuhami. Alania kamang do taminang. Masih patujuluan mahita laho patu pahon nadenggan. Laho dikonsumsi ta di pesta puncak tanggal 17 nanaing roon. Molo air mineral manang aqua disediahon panitia. Na mangido dotok kami tuhamu amanami inanami ruas ni huriatta. Asa tabua bema tong siluatta. Ima nanaing sililangotta di pesta puncak. Boido berupa buah, manang minuman, manang makanan. Natarojar siar rohata akan naumuli nadenggan. Alani dihamu amanami inanami terlumobi ma dihamu amanami inanami perhalado ni huriatta di ganup sektor. Dohot akka panitia naung terpilit di masing-masing sektor. Mangido hami asa terus ta sosialisasihon di masing-masing pertangyangan sektor ta. Ati behado pe adong nasoro ruasta di bagasan sadarion. Alani mas saigomos sami amanginang. Asa boy sude komunikasion sahat tu ruasta. Na perpudi mangido mahami tu hita saluhuna. Mauleate ma dihamu amanami inanami. Naung paulakon proposal. Dititing ta sadarion nunga adong 170 proposal naung kembali. Alani hami atas nama panitia pasahatom maulati godang dihamu amanami inanami naung paulakko proposali. Alailos makirim dope hami. Songo target ni panitia 500 eksemplar yang sudah tacetak sesuai doho daftar ni ruas naung terdaftar di masing-masing sektor. Alani adong dope hurang lobi 770 nae naso mulak. Nang ipe tong mahami mangido tuhita saluhuna. Terlumobi ma dihamu amanami inanami perhalado doho panitia. Sude mahita panitia. Laho maddasdasi ruasta naso paulak proposal dope. Molo adong dihamu amanami inanami. Naso saha dope proposal. Rade dohami siap panitia laho pasahat toni. Suang songonido molo adong akka masukan. Totu hami songo panitia godang do kekurangan do keterbatasan. Alani mangido hami sian hita saluhuna. Terlumobi dihamu amanami inanami. Asa leak kamu kritikat do akka masukan. Laho padenggaton paulihon program ni tahun kesehatian ni. Posdo rohanami, molo sadado rohatta, songon tema ni tahun kesehatian na ni totopon ni kantor pusat, tarulahok kita day jala molo di pasu-pasu Tuhani hita. Atong sarohasa pikiran mahita amang, laho patupahon akan nauli nadenggan di tonga-tonga ni huriat taun. Atas nama panitia hami pasahaton, salam kesehatian. Songonima mauleate ma. Songoni matiting nang soso-soso ni sian huriata ope tapasada maruhata martangyang mahita.
Tuhan de bata amanami na marhabangsa di benua gijang. Mulai ata jala puji-pujian pesat rohanami tuho di siala dengan basam paluason hami dope ruasni huriam boy marpungu di bagas joromol di hari sedarion Tuhan. Nama sihol do hami Tuhan lau tumangion hatami. Opetok Tuhan satokin nai neng bagian nami hatami na naik pasahaton di naposom Tuhami tok Tuhan. Buka marohan ang pikiran nami, asang giat boy huat tu si hami na pinasahan na posomiet tok Tuhan. Asang giat adong buhal nami di panggulun nami si ganupare tok Tuhan. Ajar-ajari hami Tuhan mangat tu si akka hasudi hatami. Asang giat dia ka panggulun nami si ganupari sesuai do lomonirham. Muliate mo Tuhan di akka pas-pasumi pinang pinasahan mi tu hami hudia ruas ni hudiamon di nama nopat na semingguan. Ajar-ajari hami Tuhan memakai kapasu-pasumi sang giat boy terpakai hami dang mar korhon gejang niroha alai makorhon ras niroha may di huatok Tuhan. Mulai ati maru Tuhan nangakahahi pason dilakoro di hami atok Tuhan. Opetok Tuhan nang pero hami tu bagas joromon. Godang dosyak kamyon nali Tuhan na di bagas parsahiton. Sialan itok Tuhan mangidu mangilek kami tok Tuho diak hamyon na marsahit manang na sahita hapi tok Tuhan tuhoro paston nami asaho nama blokos sahit siapa matang nami ganupa tok Tuhan asang giat buy hami hapes hipas-hipas na mangulaho nak kolon nami hipas-hipas di madalan yak kadalan nami tok Tuhan. Tuhan de batama nami di sudi bak kasinakap ni rohanami keluarga lepas keluarga totong tuho paston nami tok Tuhan asaho na pasauton ni ditikki na suko tok Tuhan. Yak kaya nakon nami tok Tuhan mulai siya na met sahatu na manggodang dia kana marsikola buka rohanang pikiran tok Tuhan asang giat boy tarjalo na sida akka pelajaran na pinasahan niya ka guru na tu na sida tok Tuhan asang giat boy na sida gabera nampistar anak na manguloy sina tuana talumubi anak na mabir marodopoko nakpesongoni akka anak ni huriam na lagi mangaluliak ka parkarejuan tok Tuhan paturu tu na sida ka siya japalang naloma tok Tuhan asang giat bohal adong bohal na sida di masa depan na haduan tok Tuhan. Dia ka anak ni huriam petok Tuhan dinaong akatikina marhasohotan. Dia ka naong tang umur na tok Tuhan. Patudok ka sirokat ni tordina tok Tuhan. Asa adong dongan nasida mangalugahon na kanguluna. Agiat las rohanami akan na Tuhan na tok Tuhan. Tuhan de batama nami buano nami ronang ruas ni huriam tok Tuhan na barulang tahun dina sa mingguon. Tuhoro pasaton nami nasida. Kasaho na manabay las niroha di nasida, ho na manabay gajang nyumur di nasida tok Tuhan. Ajar-ajar na sida tok Tuhan, di na martaba umur na, ang giat lamu ditada nasida, holong nirohami itu nasida tok Tuhan. Ang giat lamu martaba-taba iman nasida tuho tok Tuhan. Dan batama nami, nakpasongon niya karuas ni huriam tok Tuhan, na suboy rap dohot tami, dia pala ditikyon, di sialan niya kaparsahiton tok Tuhan. Nakpasuhubilang ihami akay siya Tuhan alepos dorhanami na ditatapo na sida kanapiak di poduman na manang di dia pinasida Tuhan asa homa na mangubati na sida homa na mga liok kahipaso di na sida Tuhan asang giat diak karimangihut boy hami rapak marpungu di bagas joromon rapak mamuji pasangapok guar muna pa dia itu Tuhan. Tuhan de batama nami mulutungan wakpe akaruas ni huriam na di bagas paru kilon manang arsat ni rohat Tuhan. Tuhor totok pasaton nami sa ho totong na madaon na sida o totong na mga puliak kana marsidang ulan tok Tuhan. Tan lumubi tok Tuhan dia pala tikyon na mula do keluarga niya manami keluarga hasi mamora boru sinaga ima diala disiala nong diala po sima tua boru na sida di bona pasuge tok Tuhan. Turo paston nami na sida tok Tuhan sa ho mangiring-iring jala majuluannya ke dalam nasida boy tolhas tuhu tanasida tok Tuhan dinalaho pabor haton na tua nasida tuingana parsatok kinani pos dorohanami nang diak ka ulaw nasida nang dipatupa tu acara adat batak nami di parborhat na tua nasida ho mana pasauton tok Tuhan ho mana malir rohadami nasida jala ho materlumubi nang mga pulis sude keluarga tok Tuhan asang giak boy tibu tarapul nasida boy hatop las rohana sida nak penong jumule di lapon na tuana nak pedi tikina mulak na sida tu hutanami tu samarindaon tu Tuhan hototong mangiring-giring menunggu na sida ang giat
dia kari mangihut buih hamira pak marlas ni roha dope di bagas curomon. Tuan de bata manami nak pesongoni ruas ni huria matok Tuhan nanaing berlangsungkan akad pernikahan di hari Sabtu neneng rotok Tuhan. Tuhoro pastor nami tok Tuhan asaho totong nama masing-masing sida kedua mempelai tok Tuhan leon hahi pason asang giat boy sehat nasida hipas-hipas sahat tutikina ijalo nasida pasu-pasu siap bagas coromi nakpes kedua belah pihak keluarga tok Tuhan tuhoro pastor nami asaho namang liar roha dame nang roha lasni roha nasida asang giat boy mardalan acarai di bagasan lasni roha. Tuan de bata manami nakpesongoni sudiak ka program ni huriam tuhoro pastor nami asaho totong na pasautoni tok Tuhan naksoni diak ka panitia na di angka ni huriam lau madalat to naka program ni huriam itu Tuhan tuhoro pastor nami asaho na mga leon hagugon jala sabar ni roha rin nasida to Tuhan asang giat boy tolhas sudia ka ulaw na pinasaan nato nasida to Tuhan. Tuan de bata manami pastor nami tuho huriam namion ahape nanang diulah kami nanang dirancana kami homa na pasautoni sudah ditiki na sogut. Muli ate mo Tuhan gurang na si Panginoon nami tuho alepos durhanami nakso pasatami na pasauton muda itu kami jalan alusan mudo setiap katang yang nami ditiki na sogut. Muli ate mo Tuhan yak ka Panginoon nami jumulo sesa dosa nami nagurangi unang ngalani teraba asido olong rohami itu kami. Mari kita nak Tuhan Yesus Kristus jal-jal datangi matang yang nami. Amin. Sijala senyo rohata tapasaha mapeliata tapasaha ditiki tamarede mahita. Dame
debatana sumurung sian saluhu na roha, ima namang ramot ya kati-hati duhut pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Oras ma dihita saluhu na. Urian itu hata di bagasan Kristus Yesus. Hata itu hata marhite-hite parsaurata di tikion. Imana tersurat di Rut, buku Rut, bidusada. Mamuka mesian ayat pitu. Sahat tu ayat 10 pitu. Sonoma hatani tu hatta. Jadi ruar mana sida sian inganan pai solatanna. Na sailaon rap dohot paromenna na dua halaki. Asa mardalan sumuang tutano Juda. Dungini na si Naomi ma tu paromenna na duai. Laho mahamu mulak ganut tu bagas ni ina nabi. Sai marasini roha ma Jahoba mamoloson. Tuhamu hobar tu nabi nahemuna tu akan amate dohot tu ahu. Sai di basa-basa Jahoba ma tuhamu asa jupangan hasonanga kamu. Ganuk dijabu ni sinoduk nabi. Dungi diumama nasida laos dipangiar be suarana tu matangis. Dunginin na nasida ma tu si matuanai ikon udur hita mulak tu bangsom. Alainin na si Naomi ma mulak mahamu aliak kadainang buasa naing mardala kamu rap doho tahu. So tagamon adong betubu anakku bahin sinoduk muna dohot mulak mahamu aliak kadainang ay nunga matuaw anggo tung marsinoduk mangan muse tung sura pe hudok adong do pe sihiri mo diahu jala sabor nginodo pe ahu marsinodu mangan jala tubuan anak kau. Tung tarpai mahamu ma nasida pai mamagodang. Tung tarpujung mahamu bahenon ni gabe sudat marsinoduk mangan. Unang masongoni aliak kadainang. Ay sumapot dope na huay siya kamu. Ay ruar huhut tangan ni Jahoba marmajoiyahu. Jadi dipanggil nasida muse suara nabi manggogo tu matangis laos juma sior pama si matuanai ala marsi hohot manggo rohani si Rut tu nasida. Dunginin nasi Naomi ma ida ma nungamulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana mulak ma dohot ho mangihuton hahami. Alai ni nasi Rut ma mangalusi unang say sosoyahu tu madikoko. Lao sirang siako, ia tusiho lao iko tusi iutonoku. Ia tusiho maringanan, iko tusiho maringanan. Bangsom nama bangsokku, debatam nama debataku. Ayat 10 pitu rapi tamajah. Ia disiho mate. Ima sahatna. Hurian itu hata di bagasan Kristus Yesus. Boido idauta siatur pukta di tikion. Songon kitab manang buku ni surut. Songon kisah yang sangat mengharukan. Sianodor ragam boi idauta boi taputihi akan arga. Nagabe hagogota madalaning ulut taon. Behado songon na tua-tua hita, behado songon parumai kita, behado songon siuto Tuhani hita. Molo turpuk taon, tema ni turpukta satia mangihuton debata. Pengikut Tuhan Yesus yang setia. Taida ma adong piga-piga tokoh naking disibo idauta. Ima naparjolo molo si Naomi amatana ima Elimelek. Adong mayana konna ima si Mahlon. Do si Kilion. Matema si Elimelek amata ni si Naomi. Los matema nang yanakonna na duay. Aletading ma sahalak ina ima si Naomi dohot dua parumainna.
Ima si Rut dohot si Orpa. Atarima kisah nai. Alai ado ning idaw tasya turpuk tanargaw. Apalagi molo tapatudo siya perdalanan ning uluta. Molo hudok manang di tonga-tongata. Ditikyon. Buido okuhono muna kainang. Akka ise burjudo tahe akka simatua muna. Burju amang ngalarodo pabagian rata do di baik tuhami inna buido to kan. Bah molo do honokku hamu makana tua tu nami akan naon ngadong parumenna burju do akka parumemu bereng masih do akan tua ton alai do kau wado akan tua nami ngadong parumenna burju do ima bah minang akasima tua burju do ima mulai ate mamolo burju ise nong 5 si matuana adong donong 5 si matuana adong iya dang adong do PT ale mudah-mudahan udang madong be ada yang idaw tasya turpuk taon molo tadok naking si Naomi Ruth Parumena Orpa apalagi molo dihalap Batak pangatusio dihalap Batak moding bawa manang boru-boru naung hot ripe aledang mardat danak dope diguari mate ado mate purpur dingot tamu dope mate purpur diguari mate purpur ala suadong akayana konna mate purpur peristiwa na humacik dui mate purpur peristiwa na sangat pamatehon ngolu ni jolma pakilala ni jolma dui apalagi di halap Batak molo mate purpur diguari di halap Batak dos si Songonon si Ranggapuri si Borgat Hau na somardaka somarating somarbulung dang adong besi hirimon so adong besi tatapon manang si Paimao namar lapatan dang adong tubuna ima kisah pertama Nabi Idauta hacit paet alena burju do anggo si Naomi aitu habe hoinang say di jabon ayah habe jabar muna so adong be anak kokku apalagi molo di halak Batak molo adong namate purpur lau sipata di udiani nama di bain di paudak imang irina alai songon ina si Naomi na burju ibana di paingo daka parumen nai borhak mahamuinang na dua dang adong belapat aku na mangulon aha na masipayo maumu sianau dang adong yanakokku jaladang mungki biau marhasotan manang marhamulian apalagi yang kamu harapkan dari seorang ibu yang tua ini pergilah mulak mahamu tubo na posugitmu. Ala sa dielik isi mana borhat. Siorpa do na borhat. Ala neng dohonok kusatia do siorpa bukan persoalan kesetiaan di situ. Ale Roma saya dipaksa si Naomi ma. Parumain nai. Ale siruk do na martahan. Ido pola. Huyuto dohoinan. Jala di dia pe ho maringanan. Sahat tu ulo dia pe. Sahat di dia pe ho ditanom. Di sido nang hau. Anggo si ruton. Bursi majuta dong. Bahasa tuluk dahamu isi. Satu luk kan?
Alana kaburjudo baru 5 juta. Itu neng dohonoku. Kesetiaan itu yang mau kita lihat. Kemanapun kamu pergi, saya setia. Jala ido, tema di minggu ta setia mangihut to Tuhani. Apapun persoalanmu, apapun pergumulanmu, jangan pernah kendor untuk bertuhan. Sapai-pai ni ngoluon, ingot mangalopi tanganmu, gogodo Tuhani, manarihon ngolum. Satia mangihuton debata, ido panogihonon ni turpuk taon. Makanya ada Presiden Amerika Serikat berkata, Ronald Reagan, dia pernah berkata, masa depan bukanlah milik orang yang penakut dan pengecut, melainkan milik orang yang pemberani. Amin. Masa depan orang yang pengecut bukanlah milik orang yang penakut dan pengecut, melainkan orang yang pemberani. Jadi si Ruton orang yang berani. Si Rut ini orang yang kuat. Dia tidak memikirkan kesusahan dalam hidupnya. Tapi dia mampu, walaupun susah hidupnya, dia mampu memikirkan orang. Ido didok di turpuk tahun, satia mangihuton Tuhani. Hamu majok kenang. Kolon habis. Imartani si matuamu. Ala suadong be. Olo hamu mangurus. Hamu majok. Ini yang sering terjadi. Ale yang gue lagi di sido pe artani si matuanay. Songoni maburjuna. Setabi madede na toras daun dilap. Ale hola memikir hon nasing. Ini juga menjadi contoh patron yang hidup di tengah-tengah. Dang nama rapot bolon nasi dan tolu untuk merundingkan ini. Tapi kesetiaan itu sudah hadir bagi itu Rut. Jalan yang idot si tonot tadi tengah-tengah ning ulut tahun. Behado satian, satia hita, saharo di ujungnya. Buado satia hita, dina pajongjokon, sada ulau di tonga-tonga ni huria. Au salut do mamerek ketua kesehatiat ton. Dakoto piga halio nama katayong. Ale martaba do perbuine makatayong namang. Ale tiap minggu makatayamang taba do nongani. Tabereng majo. Kesetiaan itu harus dimiliki orang-orang yang kuat dan tangguh. Seperti Rut, tangguh, kuat, kokoh, pemberani, dakya di boto arsak. Walau dia do pi mana paru kilo naborati. Kamang do taminang pasti do dialami hoa ka paru kilo naborat. Ala ingok ma manaham maho ay debatado do ngamu. Jadi nuengon ragam nunenga kapardalanan ni ngolu. Anggo di parapotan gencardo, kita harus bangun ini. Kita harus lakukan ini. Kita harus buat gereja ini luar biasa. Tahun kesetiaan ini panitia harus kokoh dan kuat. Supaya, kanido, adong ma, heado di begiamu istilah rapot bagudung. Heado inang, rapot bagudung. Jadi ayaw molo sehu begi molo bagudaku nama rapoton aci doluku. Cukup rapot 3 kali sampai hari pesta. Ale adong mestilah rapot bagudung. Tadamu do bagudung? Tada do kan mochi. Iya. Ay huri pudang itadamu inang. Daong maulin namu. Jadi rapot bagudungon. Behado asa pamatehon huting. Kanido. Di marapok mabagudungon. Beado alaikum. Ina bagudungon tudongan na bagudung. Beado asa dinggan. Tapamate secara manis hutingin. Beasya ko padapokmu. Ay muradui.
itu tatuk masih bajujung nai mati do hutingi na. Romu se la dongan nada sedai murado pamateo bagudungi taika pak nai tapa masuk tugoni mati doi. Adong sadana mandok muradoi tatali marukungna dungi tagatung ma. Oke, siap. Setuju? Setuju sudah. Satolop asa hutingi diobati. Digantung. Pakai tali. Masuk mana sida lahu mangeluba. Hutingon. Ditiup matalion. Roma ketua kelompoki madok. Isema na mga rahu talion tu si majujung ni hutingon ina. Sudah hohom. Aho matong. Dang berani au. Ho matong. Ay hodo ketua, ho matong. Kasongon ido. Ay ketua masih. May na hola ketua na madok katai. Kasongon ido anggotai. Ketua main na kan. Songon ido torusi. Ay homa. Ay ketua main na. Ujung na. Dangadong na barani. Lahu mga rahut. Diguari mah rapot. Rapot. Bau nang idoko kamu bagudung udah. Ima rapot bagudung. Artinya semua punya ide. Semua punya misi. Semua punya planning. Semua punya rencana. Alai molo mangudahon. Nol. Ima diguari mah rapot. Bagudung. Hama kamang dokter minang. Pikiran selalu mengarahkan kehidupan kita untuk selalu berbuat baik. Alih tindakan nyata yang selalu nol dalam kehidupan ini. Molo si Naomi, molo si Ruth. Pikiran, hati, dan tindakan nyata ninguluna. Tarida doi. Jala betul-betul dihapor siaibana. Susah peau si matua kodo dong aku. Haci peau si matua kodo rap doh tahu. Molo gadong dialang gadong doh walang. Molo dinumi mana do akan napaiti huinum do napaiti. Ima parumain na burju. Amin. Ise na so burju parumain na. Bertobat mate. Molo salio dohonokku mari seperti Ruth menjadi parumain na setia. Saya pahit ni natorasna dakia ditadikon ibana. Song ni do nakita kamang do tominang. Sa pahit ni ngolum dakia sumurto jala unang sumuruk manadikon huriami. Ido pajoni di batas sadarion setia mengikuti Yesus. Setia mengikuti Yesus kemanapun berjalan, apapun pengalamanmu, apapun kepahitan yang kamu lalui di bagasan ngolum, unak ya sumuruto mangulau nak kanadinggan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolum. Ala memang turpuk taon manugiho kita asahot marhapor siaon di bagasan Tuhani. Hama kamang do taminang dukurenu koma turpuk taon. Saya merenungkan perjalanan hidup keluarga Naomi ini. Setelah suami dan anak-anaknya meninggal dengan membuat 3 tipe cara berpikir. Behado 3 tipe cara berpikir menghadapi kepahitan hidup. Yang pertama, rasional yang membebaskan dari Naomi. Tidak habis pikir penderitaan yang terjadi. Pahit. Sungguh tak dapat lagi berkata apapun. Semuanya meninggal. Tapi Naomi membuat keputusan untuk membebaskan keduanya. Naomi tidak menahan kedua mantunya agar hidup dalam kesusahan. Naomi malah memberkati Orpa saat memilih meninggalkan Naomi. Dakati rohana. Hola borhat si Orpa di pasu-pasu do parumeneng. Hamu pihak kamang
Sahaci-haci ni paromemu tuhamu. Molo ditadiko kamu pasu-pasu mah. Tabadolas ni roha dihamu. Amin. Sahaci-haci na nabinay ni paromemu na tuhamu. Unang tangyako na satok mate. Alay pasu-pasu mah. Idon yang dohonon ni turpuk tahun. Songon si Naomi di pasu-pasu do si Orpa saat memilih meninggalkan Naomi. Naomi juga menghargai keputusan Rut yang berjanji mengikuti Naomi. Naomi pun membawa Rut kembali ke kampung halamannya, ke Bethlehem, dan menolong apa yang bisa dilakukannya terhadap Rut. Imana parjolo. Napaduahon, Orpa dia berpikir logis dan pragmatis. Orpa berpikir logis dan pragmatis. Tidak majo, setelah Naomi memberikan kebebasan kepada kedua mantunya, Orpa memilih pulang ke bangsanya, yaitu Moab. Keputusan Orpa ini menurut saya adalah keputusan yang rasional. Gabita salah do si Orpa daun. Tapi menurut saya, pikiran saya, Orpa yang bisa kita lihat, keputusan Orpa ini keputusan yang rasional. Dia menerima alur pikir Naomi. Siapa tahu dengan kembalinya ke Moab, Orpa mendapat kesempatan untuk hidup lebih baik, hidup bahagia, dan mendapatkan suami dan keturunan. Inilah dasar yang menyebutkan bahwa Orpa tipe yang rasional. Nah, kita pinang songoni doa kainate. Kita pasti saja memiliki tipe rasional dalam setiap tindakan yang terjadi dalam kehidupan kita. Keputusan Orpa sangat luar biasa. Inilah dasar tipe rasional itu. Sekalipun sedih, dia menuruti logika berpikir mertuanya, dan dia pun meninggalkan mertuanya dan kembali ke Moab. Ale di pasu-pasu do si Orpa. Omanda arga sia turpuk tahun. Mamasu-masu, natape ditadikon. Dikasih berpikir. Namun bagaimana kisah kehidupan Orpa? Dan taboto besong dia si Orpa. Molo hujahai di buku roton atar herana mago do sejarah ni si Orpa. Dan adong be tutur tu gijang herna sodong be kisah ni si Orpa. Ceritanya pendek dan tidak tertulis dalam sejarah. Cerita tentang Orpa dengan keputusan rasionalnya hilang di telan waktu. Itu saya hujahai buku, itu dia do mau si Orpa seniku. Manang gabi saud do tu marga 5 juta kodang minoto kan. Ale hilang mago do kujahay turpuk bah. Nga mago be si Orpa dang terida be si Orpa. Ima napaduahon. Napatuluhon Rut berpikir logis. Ale marhiti holong. Ale marhiti ketaatan. Ale marhiti hapursiahon. Berbeda dengan Rut. Rut lebih dari sekadar berpikir rasional. Namun di dalamnya ada kolong. Ada ketaatan. Ada iman. Kasih karena dia tidak tega meninggalkan si matuana. Untuk hidup sebatang kara. Tanpa ada pertolongan. Taat karena ada komitmen doa kainan. Dota muamang. Taat karena ada komitmen. Ada janji. Kemanapun mertuanya pergi, kesitulah aku pergi. Di dalamnya ada iman. Karena dia mengakui debata Ima Israel, Allah yang disembah Naomi, menjadi Allah yang disembah dan dituruti oleh Rut. Uli do HP molo adong si matuaniba si partangiang. Au tiki neng mangaruri inata pasrodo inata noaing dang nama lama muji dangi inata hubereng. Hubereng si matuaku do bado neng si matuakon.
Si partangiang do HP ketua ina anggo ngamantak beon niku. So ni ya daw. Bahamo kamang. Mana ngamang ketua si mamoro song dia ya do mamang. Alai martipi do anggo nama milit. Parjoli tor si matuana do tadangi. Dang dapo otong boruna minimal kekuatan dari mertua yang mendorong kita untuk mendapatkannya. Kan tarsong ni do gudang. Alai si matua na burju rikodo dimiliki orang yang setia juga kepada Tuhan. Amin. Tak miliki meng. Apalagi pemuda-pemudi. Adong dua kadoli-doli di Banua Gijangon. Adong. Ada. Adong doli-doli. Martudu majo doli-doli. Karena mematu adu sudeon. Waduh. Ada laki-laki. Aina sutar bigi do mikir di Gijang. Ada laki-laki doli-doli. Maukah engkau memiliki mertua pendoa syafaat? Ada yang ibigi halako, bado. Aina sumatu adu hamu. Bahamu na ditoro, adong doli-doli toron. Adong doli-doli. Anda sudi do merasa ama sudi? Bado. Tidak ada lagi, dang doli-doli. Adong. Iya, jangan malu-malu. Kamu kan doli-doli do kan? Maukah engkau memiliki mertua yang rajin berdoa? Milikilah, ada di Punguan Ina ini. Yakin mau? Karena perjalanan hidup semua orang menginginkan adalah pendoa. Mertua pun harus pendoa. Ala yang go perbeda do pang amang tahebana mai kan? Ya, iya itu ya. Sama doli-doli margahaw amang. Merpaung, milikilah ya, ya amang ya. Lihat ini ibu-ibu, pendoa semua yang datang ini. Milikilah. Song ini dong ngulut tahun. Sudi do makasih holi si pertanian. Dedak kolak kita penapungu sadarion. Artinya hamu akamanginang memang turpuk tahun mengarahkan kehidupan kita. Kita lihatlah akhir dari Rut ini. Rut yang memiliki budi baik, hati yang tulus, tak tega meninggalkan mertuanya. Apa yang didapatkan Rut setelah menjalani kehidupan yang pahit? Apa yang dihadapi Rut ketika menjalani kehidupan kemiskinan, penderitaan, dijalani dia dengan ketaatan. Artinya kamang do teminang dalam cerita berikutnya. Setelah kembali ke Bethlehem, Tuhan menunjukkan Boas sebagai penolong baginya. Gabi Roma si partadang. Ima si Boas. Namora yang mempunyai kebun. Boas sangat prihatin. Dilihat Rut, dilihat Naomi. Hingga menyampaikan pesan agar Rut dapat mengumpulkan bulir-bulir. Diajak makan gabi ima ripena. Uli do HP molona satia namar Tuhanon. Hidup yang pahit menempa Rut melahirkan keturunan yang melahirkan raja besar bagi bangsa Israel. Dan dalam silsilah berikutnya menjadi raja-raja Yehuda sampai kepada Tuhan Yesus Sang Juru Selamat. Amanginang. Pengalaman Rut ini mengajarkan makna kehidupan yang sangat berharga. Masa pahit bisa-bisa terjadi, namun jangan sampai berputus asa. Saat Tuhan berkehendak, bukan saja dapat mengubah yang pahit, tapi Tuhan mampu mengubah yang manis. Amin. Om maneng buah dota, tu bagas tabi, naparjolo. Bertahanlah dalam segala kepahitan. Napaduahon, jadilah mertua dan menantu teladan. Napatoduhon, di balik kepahitan ada rancangan Tuhan yang terbaik. Di pasu-pasu mah akan naburju di debata. Di pasu-pasu mah akan naburju tu si matuana. Di pasu-pasu maka si matua naburjutu parumena. Taba malas ni roha di hamu kamang. Taba magogo di hamu kaparumen. Naswadong dapotat si roka todi. Dapok muma si matua naburju. Amin. Bertanya kita. Ali Tuhan Yesus Kristus.
Moliate Tuhan dia sini roham di pasu-pasu. Di dekodo hami marhagogos sadarion. Di pasu-pasu ho hami Tuhan. Jalanunga dia jari ho hami marhite hatam. Naiko gabe satia mangihutok ko Tuhan. Manangahapi nama sana pahit di ngolu nami. Molo satia do hami di bagas akapor siyaw nasyako. Hasonangat do jabar nami. Atong pasu-pasu akaruas ni huria mo nali Tuhan. Akan natua-tua nami Tuhan. Aka sudi tayo napungu. Molo akan namar parumain, namar si matua, tarida bay. Dia keparsahoran na. Si partangiang, si pamuda, si Leonas ni Roha. Na sodapotan rakap ni todi, patudu matuhan si rokat ni todi. Atau totong dapot na sida maakas si matua na burju. Jalan na sida ape burju tong marna tua-tua. Pasu-pasu tudi Tuhan. Akayanakon ruas ni huriam. Na sodapotan si rokap ni todi. Na suadong dope akayanakon. Lehon matuhad ditikina. Jalapos do rohanami makirim do hami Tuhan. Halak na manahan dia kanapait. Taruli do dia kanatonggi. Jala ido haporsyon nami. Sesa dosa nami Tuhan. Asa tamah hami gabi habauran ni pasu-pasung. Marite Kristus Yesus martangia kami Tuho. Amin. Sian lasne rohata, maride mahita, tapasama pilih.
saingan di marohaku Yesus dohot dibi rodi ujung dilatatu togu haki di datos kusiusaku di nahumur mataki saintio bimatangaku togu adulagumi Tatangnya ko mapilitan na tapamungun tu adopan ni di bata martang yang mahita. Ali di bata manamina di banwa gijang. Hodo harorani salut seleo-leo nadinggan do nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaran muti. Aso parhasia kami pilihan on. Pati bulon harjamu di tong atong ani huriam. Dohot di portibio. Buhay marohanami marhiti iti todim. Asalam utadahami gunang ni sileo-leon mi Tuhami. Asalam gigir hami madok mau lihat tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon biduri amudaku osadon gebeki ruri salut adaku umat saham Alia manamina di banwa gijang, saya pinarbadia magoarmu. Saya Roma harajaumu, saya saut molom ngeruham di banwa tongon song na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarun hangu dua siapari. Sisa dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan. Namar dosa tuhami. Unang hami togyo to pangujunan. Palua mahami sian pangako. Ay ho dunakuna harajau dotagu rudi asa rapun saleleni delenga amin. Mulak mahamu di bagasar dame. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasar rom madamena tutodim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhna.